Hello, nan zate nan sun tha ciau maw? Tuni cu inn kan thianfai ding aw, kan living room kha, tonak kha kan vung rem ding. Hiti lam ummi kha kehlam zawngah kan va ret ding i, iangtin saw a rem ding ti kha ka pol rero i, ka ret ta lo cun ka fiang lo ka ti ka va ret san. Kitin ken keimah teng ka va thawn an pe aw thei i kha na pin tul tul i, khimi a hnuai carpet kan phahmi khi ka la lo i har tuk khi. A awk camco i maw tang i dir thei nawn lo. Reipi kitin ka tang. Nuam teteng ka dir kan phong tum ngah lo. Cuti vek si kha. Ka push rero, fapa le pawl in kiangteng ki in rak bawm ve rero. Upa bik in kha a nau, nauta bik a kil i room dang a um. Cule khimi a pahnihnak tu le pathumnak tu in bawm thei. Cucu khimi kan phorh tum a tang i maw hnuai tu khi kan la, a la rero a thiam tak khi a khai phah khi thawn a sai phah. A thiam dan khi ka nih suak tuk. A tuah thei ka mang bang tuk keimah hman ka tuah thei lo i kha. Khimi lak an ka na tuk i kun i ke thawn tuah bet tul i kha. Cucu khitin khi ka ret i kha TV thawn kha zoh rem lo i a simpi thei lo ka ti ka lung hnok theh. Ka thil retmi le a tam tuk hnok tuk i kha cu himi ka ting lawk ning ka ti ka ting lawk i num ka vung phiat i fai ten a rak bal deuh i maw. Cule kha khimi a pehtu kha khat lamak vorh lamak ret sal ding ka ti ka va ret i a rem lo deuh deuh khi a sinpi sal lo ka ti kha ka zoh rero i sinpi thei lo ka ti ka la sal lala i ka va bun sal i cule a kiang i khimi exercise tuahnak tete le cabuai tete khi ka thawn theh i khitin ka ret i ka fale pawl kha i cu zik thlang tikah kha hnipuan thleng uh za ihnak hnipuan ka ti. Hnipuan ka lak an hnipuante khi TV kiang bizu te ta sian nin hnipuan khi maw a nunaute nan tawm aw i kha ka laksak i culen amahte nan hruk amahte hnipuan nan hruknak rei thlang. Cutin kha kan ṭheh zik thlang. Khimi kan ṭheh le cu a tlun a par ta hnum ka phiat sal ning i culen i tohkham par pawl kha ka ret ding i a rei nawn lo. Cule tohkham rak umnak pawl kha thawi tete le a bal lut an tam tuk i kha ka phiat fai i cule naute diaper change nak kha ka ret. A pa le cu hinah an rak lek rero. A fapa le pawl thawn rak lek i cumi ṭhen a par ka vung phiat ka vung phiat i ka ṭheh. Kan video a cem tiang in zohsaktu nan zate parah kan lungawi.